Bhabana boba rakkede, mui ekkedi ekkan hoda batta hong de. Bhogoban Buddho ei songsaranore dugor hadabon hoye. Hadabonot judi sumile malen, ekko manuj judi hadabonot judi somegoi de oi, sokkene se manuccho indi sattele pire gore, undi sattele pire gore. O? Jindi jedo sat pire gore. Ei jinghaniyan olode onekta sanye doronor. Ei songsaran olode mane hidi hontokmoy, dugor hada. Dugor hadaloi olode ei songsaran. Ei life-an olode dukkomoy. Songsaran olode dukkomoy, ortat ei jinghaniyan olode dukkomoy. Ei dukkomoy songsarottun uttor ona, tar ortho mane hi hobor po? Jonmottun uttor ona, jonmo no ona, nuo guri aro jonmo lonagan bondo gorana. Mui jahate nuo guri jonmo loi no parong para. Te senottei Bhogoban Buddho te je jinissan degedi, se jinissan olode te hotte, judi mui judi hono ekkan jinis judi botto guribar sele, mor singoran botto gora puribo. Ikko gaj tui judi bana habocche oi, aro hure dibo, o? Bar bar hure dibo none. Hintu judi tui judi singoran sumutto judi tara judi botto judi gorocche oi, sokkene se gaccho ar udi no paribo ar. Ekei rup bhabe mor ei je jinghanir gaccho barbane barbane je horoder, barbane barbane je jonmo lor, tar mul haronan olode hide? Singorani ejo song age. Sei singor hi? Sei singor olode ei je lub namok je singoran, honi? Ei se singoran, lubban, ingsegan, oggenan, trishnagan. Bujjo? Lub je gorong, ei je lubban olode mor jonmo obar singoran. Ei je mui je hi hoide manjore je ingse gorong, ei se ingse goronge sen olode mor jonmo obar singoran. Mui je ontoranot je mor je trishna age, ei se trishnagan olode mor jonmo obar singoran. Ei je mor honokkan jinis padir proti, manujor proti ba hi hoide honokkan jinisor proti je mor je ekkan je asokti age, ei se asoktigen olode mor jonmo obar singoran, mor jonmor singoran, ortat ei jinghaniyanor singoran aai de. Thik sanye gurinei ei je rag, ei je oggenota jinissani age, iyeni olode mor jonmo obar singorani. Ei se singorani ekkan ekkan, ekkan ekkan, ekkan guri mottun uguro puribo, pelei de puribo. He, hingiri pelei dim, hingiri ugurem. Pelei dibala judi sele, ugurebala judi sele male mottun toga puribo jinissan. Jemen ei je lub hundi eje, lub ei ontoranot bidiredi lubban hunittun sommi. Ei ontoranot lubbun sommede olode sok, sokku, korno, nasika, jibba, kaya aro mon. Ei sogan podedi, bujjo? Ei sogan podedi olode lubbun some. Sogan podedi oggenan some, soganor podedi trishnagan ontoranot somegoi, ei soganor podedi raggan somegoi, ei soganor podedi oggenotagan somegoi. Ikkunu mui judi, mui jokke nahi bhabanat bujim, bhabanat judi bole malen sokkene mor duty oide hi hobor po? Bhabanat bole mor duty oide olode ei sogan indriyore mui duty didung, sogan indriyore mui pahara didung. Ikko security guard-e janye gurinei dorajaganire pahara de, thik sanye gurinei mor ei monor dorani, ei hi hoide sittobot doranire sogan je dor age, ei sogan dorot mui pahara didung. Honok jone ele jahate mui degong para. Ikko manuj goro bidire judi somede oi, goro bidire somile tui judi se thacche oi sibere, se manuccho to gorotto sur guri ni paribo ni honokkan? A? Ni no paribo. Oni? Ei thik senokke dhoronor judi tui judi ei je hi hoide sokku, korno, nasika, jibba, kaya, mon, ei sogan indriyo di ja kisu nahi alombon ejer, sei alombonanire tui judi sritir maddhome judi tui judi se thacche oi, sokkene se jinis paddigini toi sudu ekkan ekkan gurinei honodin ei no paribo. Ortat ei paribo, hintu tor ontoror bidirottun je santigen, tor ontoror bidirot je sukkan, ei sukkan, ei santigen te honodin tottun ludi ni patto noi. Ei jinissan bidiredi oi thei jebogoi. To sukkun, to santigen bidiredi thei jebogoi. Oi iye bogganikkune hon nani. Mojagune bole roktogani suji sujai, siyot aro mane bacteria bori didan jannodi. Malaria pokkunore bole bori didan jannodi. Ei rag, ingse, oggenota, lobh, desh, moho, ei jinissani olode ontoranor bidiredi sumine sumi, he? Ontoranor bidiredi sumine sumi ontoranor santigen sukkon nijinei suji hene hei bidiredi aro hide lubi, oggeni, ragi, trishnatur banadi manuchunore. Sini hittey ikko manuj jodi te jodi mane betala guri jodi solede oi, betala ortat behel guri jodi thaide oi, Bhogoban Buddho senotte hoide appamadena sampadita, ortat opromade sohit sompadon gorana. Tui hoda hor, tor sot mane ujjon thedo. Buccho? Tui je hoda hor, sot ujjon thedo. Tui je mane hi hoide sinte goror, sot ujjon thedo. Sogodi degor, ujjon thedo. Hanadi sunor, ujjon thedo. Judi hono ekko manuj te judi singiri judi te judi sriti loi judi thaide oi, sokkene tar ontoranor bidiredi ja kichu ejok mone ole sini tare hono hissu agat lagei di no pare. De, jokke nahi bhabana guribo, bhabana do onek kichu age. 40 babotte de somoto bhabana age, bana ekkan guri olode bidorson bhabana. Sei 40 babotte somoto bhabana loi sittobo santo obo bote, santo, sittobo somadhisto obo bote, hintu nirbanan se jinissan sot lab no obo. Bujjo? Nirbanan sot no jai. Nirbanan jodi pebatte jodi ole malen olode Bhogoban Buddho hoide, "Ekayano ayang maggo." Ekkan guri pot. Dei, siyen olode hi de? Sattaro satipatthana. Sattaro satipatthana ortat kaye kayanupassi, dhamme dhammanupassi, chitte chittanupassi, vedane vedananupassi. Bujjo hodagan? Nana bujo? Ortat ei hiyegan loi kayanu dorson odo, chittobo chittanu dorson odo. He? Ta hi hoide vedenaganot vedenanu dorson odo. Vedenanu dorson odo. Kaye kayanupassi, chitte chittanupassi, vedane vedananupassi, dhamme dhammanupassi. Ortat ei je monanot je huji, monanot je rag, monanot je hi hoide ei mane sinte dhara je age, ja kichu agede, ei jinissanire dhormo bujai, dhamma hoi, ortat ekkan obosta ase naide. Ei se jinissanore, se je jinissan jen, se jinissanore mui sanye bade sedung, sanye bade mui dorson gottung. Ei seran olode bana bana hoide nirbanor pot. Sottogonor bisuddhi obar pot olode bana ei se seran. Ei jini sil somadhi progga maddhome olode puripunno gora pore. Se sil somadhi progga olode mane Arjo Ashtangik Margo, sommok kormo, sommok bakko, sommok ajib. He, moddhom pontha hoide ai. He, moddhom pot obolombon gorana, moddhom guri thana. Moddhom mane hi de? Hubunore hoide moddhom. Moddhom hoide Arjo Ashtangik Margore hoide moddhom pot. He, sil somadhi proggare hoide moddhom pot. Moddhom potte nirban paide do. Sommok kormo loi nirban paide, sommok bakko loi nirban paide, sommok ajib loi nirban paide. De, sommok somadhi loi nirban paide, sommok sriti loi nirban paide, sommok songkolpo loi nirban paide, sommok byam loi nirban paide, sommok dristi loi nirban paide. Ei astogan pottoi olode nirban paide. Ei astogan pottoi nirban paide. Ei senotte olode noi. Ei bhabanagan olode senollai, he, most important age, guruttopurno age. Arekkan suhobor hi hobor bo? Jinghaniganor moddhe suk ejok ba duk ejok, ei suk duk ei jinissani handling gotte, bhabana loi handling gotte jur. Tui jogon ikko bhabanakari obe, tui jodi bhabanakari jodi ocche oi, nana babotte songsaro dukko doja, nana babotte jinis padi tui lagat obe. Ei jinissani jabotiyo goda bekkani tui hide bhabanar sokkoi, bhabanar sriti loi tui jokke nahi sini rini sebegoi, sokke se jinissan totte easy oi jebogoi. Ei senotte olode noi, bhabana goranagan most important age senolai. Jinghaniyanot mui senotte honge tui jen gotte sat, bhabana no dokke dangor ham totte hono din oi no pare. Onek jone honne, "Mui do bhante bhabana guri no janong," hi guri guri. Are bhabana jodi guri janile do guru taguro no lage. Bhabana guri no janile do guru taguro lage. Hi guri gore. Bujjo hodagan? Accha, bujile malan obo.